Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم balighu anni walau ayah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. Kita dapat teruskan hari-hari kita yang seterusnya dalam keadaan kita terus mendapat ujian dan dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah kerana Allah Taala kurniakan kebaikan, rezeki dan nikmat yang banyak. Nikmat rezeki, nikmat keluarga, nikmat kebahagiaan, bahkan nikmat kesihatan dan sebagainya. Jadi apa yang kita dengar pada kemarin, PM kita dah umumkan yang mana PKP kita ni dilanjutkan lagi sampailah hingga ke 14 April. Dan ini memang salah satu ujian yang cukup besar pada kita. Tapi yakinlah kerana Allah Ta'ala berfirman fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kita menghadapi kesusahan dahulu, kemudian akan datanglah kesenangan pada kita. Jadi ini yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena melalui proses PKP ni kerana untuk mencapai keselamatan. Mudah-mudahan dengan usaha yang dibuat oleh pihak kerajaan dan kita semua, kita berjayalah memutuskan rantaian COVID-19 dan akhirnya menyelamatkan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan negara kita seluruhnya, insya-Allah. Jadi kan itu tindakan kita pada saat ini, kita kena banyak-banyakkan bersabar. Kena banyakkan sabar, kena kuatkan kesabaran kita. Dan kita kena ingat yang mana kesabaran itu salah satu daripada sifat yang cukup tinggi, sifat yang cukup hebat, yang cukup mulia, yang sangat diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka mempunyai sifat sabar yang cukup hebat. Setiap mereka salafus salih, manusia-manusia yang diredai oleh Allah, para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in, para alim ulama yang terdahulu, salafus salih, yang mana mereka juga mempunyai kesabaran yang cukup hebat, yang cukup tinggi. Disebabkan kesabaran mereka lah yang akhirnya mereka berjaya dalam dakwah mereka, dalam amalan mereka, dalam ibadat mereka. Bahkan mereka mendapat terus keredaan, kerahmatan daripada Allah. Bahkan mereka merupakan manusia yang menjadi ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan itu pada hari ini kitalah pula ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nas bala'al anbiya thumma al-amsal fal amsal, ila akhir hadis atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hadis ini Nabi SAW menjelaskan pada kita manusia yang paling dahsyat diuji oleh Allah ialah para Nabi-Nabi Allah, kemudian mereka yang mengikut para Nabi, dan kemudian mereka yang mengikut, yang semisal, yang mengikut jejak langkah para Nabi dan Rasul. Maknanya bila kita sebagai manusia yang beriman kepada Allah, kita mengikut jejak langkah para Nabi dan Rasul,
kita mengikut jejak langkah para sahabat Nabi, kita mengikut jejak langkah para salafus soleh, maka kita akan menghadapi macam-macam ujian yang hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yakinlah kita, bila Allah uji kita, maka besarlah ganjarannya bila kita bersabar. Jadi kita sabarlah pada hari ini dengan kesabaran yang kuat, dengan kesabaran yang penuh yakin pada janji Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kita kena ingat Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, kata Allah. Berdasarkan ayat ni memang Allah kata Allah akan terus menguji, menduga manusia dengan ujian-ujian, di antaranya ujian kesakitan, ujian yang menakutkan, ujian kemiskinan, kefakiran, dan macam-macam ujian lah yang memberatkan kita. Tetapi kata Allah, berilah kabar gembira kepada mereka yang bersabar. Dan maknanya Allah beri janji bagi mereka yang bersabar ni dikurniakan ganjaran yang besar. Jadi kan itu Allah Ta'ala menyatakan berilah kabar gembira, berita gembira kepada setiap manusia yang bersabar itu. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, para sahabat-sahabat sekalian, kita kena ingat juga bagaimana Allah Ta'ala berfirman. Allah menjelaskan pada kita, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra. Dan pada ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan tentang sifat golongan al-abrar, golongan yang baik-baik, golongan yang bertakwa, yang mendapat hidayah petunjuk daripada Allah. Di antaranya mereka yang bersabar di medan perang, yang bersabar bila menghadapi kesusahan, ditimpa kepayahan. Macam kita sekarang ni, kita menghadapi kesusahan, kepayahan. Jadi kata Allah, kita bersabar. Bila kita bersabar, maka Allah janji kita akan tergolong dari kalangan manusia yang abrar. Al-abrar, golongan yang baik-baik, golongan yang mendapat keredaan Allah, golongan manusia yang bertakwa pada Allah. Bahkan golongan inilah yang mendapat hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang lain, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am hasibatum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula rasul, ila akhir ayat. Jadi pada ayat ni Allah menjelaskan, apakah kamu layak, apakah kamu sangka kamu akan dimasukkan ke syurga Allah sedangkan kamu belum lagi diuji oleh Allah seperti mana Allah uji manusia-manusia yang terdahulu sebelum daripada kamu. Antaranya ada yang diuji dengan kesusahan, kemiskinan, kefakiran, perkara-perkara yang boleh menggoncangkan keimanan, menggoncangkan keyakinan dan sebagainya. Maknanya kita nak masuk syurga Allah ni, kita memang kena diuji. Jadi faham di situ, maknanya bila kita diuji, kita kena hadapi dengan penuh kesabaran. Jadi kan itu kita bersabarlah. Sabar dan kita ambillah sikap positif dengan apa yang berlaku PKP ni. Kita anggaplah dengan adanya PKP ni peluang kita untuk terus kita dapat mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan. Inilah peluang kita untuk solat berjemaah dengan keluarga kita. Inilah peluang kita untuk terus sama-sama dengan keluarga kita, banyakkan berdoa. Inilah masa yang cukup banyak untuk kita berdoa pada Allah, untuk kita beramal, untuk kita berzikir pada Allah dan sebagainya lah. Jadi kerana itu kita kena kuatkan kesabaran kita. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, kata Dr. Yusuf Al-Qardawi hafizullah bila menjelaskan tentang sifat sabar di dalam Al-Quran, dia menjelaskan pada kita sabar ni dalam Al-Quran ada 6 jenis kesabaran. Sabar yang pertama itu sabar ketika kita melaksanakan perintah-perintah Allah. Sabar ketika melaksanakan perintah-perintah Allah, melaksanakan ketaatan pada Allah.
Maknanya bila kita melaksanakan amalan, melaksanakan perintah Allah, melaksanakan ibadat, perlukan kesabaran. Bila ada kesabaran, maka insya-Allah akan sempurnalah amalan ibadat kita pada Allah. Jangan kita melaksanakan amalan ibadat dengan keadaan yang tergesa-gesa, terburu-buru. Ingatlah sabda Nabi SAW. Nabi menjelaskan pada kita, at-ta'anni minallah wal ajalah minasyaitan. Kita bercermat, berhati-hati adalah daripada Allah, dan apabila kita tergesa-gesa, tergopoh-gapah, itu daripada syaitan. Jadi kan itu, dan melaksanakan amalan ibadat perlukan kesabaran. Sabar yang kedua iaitu sabar ketika berhadap dengan dosa dan maksiat ataupun hawa nafsu. Sebab dosa dan maksiat ni sering dok ganggu kita, kacau kita, setan ni kacau kita, menghasut kita, menggoda kita untuk melakukan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Adalah tidak patut dalam keadaan kita mendapat bala daripada Allah ni, kita masih lagi nak melakukan dosa dan maksiat. Dan kita lihat semalam dalam TV masih ada lagi menghidangkan dosa dan maksiat. Dan maknanya dengan masih lagi kita nak menyanyi sebagainya lah. Ini perkara yang tak patut berlaku. Sebab dalam keadaan kita sedang mendapat bala daripada Allah ni. Jadi kerana itu kita ni hindarkanlah dosa dan maksiat, dan kena sabar menghadapi dosa dan maksiat. Dan menghadapi hawa nafsu kita ni. Maknanya kita ni tidak terpengaruh dengan dosa dan tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kedua. Dan kemudian yang ketiga, sabar yang ketiga itu sabar apabila kita ni sabar apabila kita berjihad fi sabilillah. Dan bila jihad memang perlukan kesabaran yang kuat kerana banyak ujian dan halangan. Dan yang keempat, sabar ketika berdakwah juga sama, banyaknya dugaan dan halangan bila berdakwah, perlukan kesabaran yang kuat. Yang kelima, sabar ketika bercampur bergaul dengan manusia. Kita dituntut untuk bercampur dengan manusia, jadi perlukan kesabaran kerana manusia ni banyak karenah, banyak sifat-sifat manusia ni, jadi perlukan kesabaran. Dan yang keenam, kita sabar ketika menghadapi dugaan dan ujian yang besar, yang berat yang kita sedang hadapi pada saat ini. Sabarlah. Dan insya-Allah, bagaimana Allah Ta'ala berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pada ayat ni Allah menjelaskan Allah akan kurniakan pahala sabar ni dengan bilangan yang tidak terkira. Bayangkan tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, para sahabat-sahabat sekalian, ada amalan yang Allah janjikan bilangan dia, pahalanya. Dan kita sedekah ni, pahala Allah beri cukup banyak, sampai 700 kali ganda Allah sebut dalam Quran. Solat berjemaah 27 kali ganda, sebagainya. Allah sebut bilangan dia, Nabi sebut bilangan dia. Tetapi dalam bab sabar ni Allah tak sebut bilangan dia berapa yang Allah nak beri pahala pada kita bila kita sabar. Bahkan Allah kata orang yang sabar ni Allah beri pada mereka pahala yang tidak terkira. Nak membayangkan cukup banyak pahala yang Allah berikan pada mereka yang bersabar ini. Cukup besar pahala yang Allah berikan pada mereka yang bersabar ini. Jadikan itu kita teruskan kesabaran. Ingatlah firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Wahai manusia yang beriman pada Allah, jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong kamu. Sesungguhnya Allah Ta'ala bersama-sama dengan orang-orang yang bersabar. Jadi maknanya ini Allah suruh kita orang beriman. Yang orang beriman ni kita lah. Allah suruh kita ni jadikan sabar dan salat sebagai pembantu kita. Pada saat ini, jadikan sabar itu, salat itu sebagai pembantu kita. Dan Allah janji Allah bersama-sama dengan orang-orang yang bersabar. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, dalam Al-Quran, ketika mana ahli-ahli sihir Fir'aun telah beriman pada Allah,
dan diancam bunuh oleh Fir'aun. Maka pada saat itu mereka berdoa pada Allah, Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yang bermaksud, ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kesabaran dan matikanlah kami dalam keadaan kami Islam, dalam keadaan kami Muslim, dalam keadaan kami menyerah diri sepenuhnya kepada Allah. Inilah doa yang termaktub dalam Al-Quran. Boleh diamalkan, boleh dibaca setiap hari. Minta Allah kurniakan pada kita kesabaran, kuatkan kesabaran, dan minta pada Allah matikan kita dalam keadaan Muslim, dalam keadaan menyerah diri sepenuhnya pada Allah. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Amin ya rabbal alamin. Jadi cukup sekadar itu insya-Allah. Mohon maaf sekiranya ada yang tersilap, yang terkurang sebagainya. Dan insya-Allah cubalah kita sampaikan tazkirah ini, YouTube ini, rakaman ini pada seluruhnya kepada keluarga kita, saudara mara kita, adik-beradik kita, jiran-jiran kita, masyarakat kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat kebaikan dan manfaat, dan kita mendapat keredaan Allah dan dapat perlindungan dan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan teruskan rakaman ini pada esok dan seterusnya insyaAllah. Wasiru ala barakatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.